Kwa Mwokozi wangu aliyeniita, safari ni ndefu, majaribu mengi, nitashinda kwa imani. Safarini naenda mbinguni kwa Mwokozi wangu aliyeniita. Safari ni ndefu, majaribu mengi, nitashinda kwa imani. Yesu yu mbele yangu, nina imani, nitashinda hata dhoruba zije, shida ziongezeke, nitashinda kwa imani. Yesu yu mbele yangu, nina imani, nitashinda hata dhoruba zije, shida ziongezeke, nitashinda kwa imani. Kuna milima pia mabonde katika safari ya mbinguni, majaribu mengi mbele yangu, nitashinda kwa imani. Kuna milima pia mabonde katika safari ya mbinguni, majaribu mengi mbele yangu, nitashinda kwa imani. Yesu yu mbele yangu, nina imani, nitashinda hata dhoruba zije, shida ziongezeke, nitashinda kwa imani. Yesu yu mbele yangu, nina imani, nitashinda hata dhoruba zije, shida ziongezeke, nitashinda kwa imani. Nina mamlaka juu ya shetani, sitaogopa majaribu yake. Laana zake ni baraka kwangu, nitashinda kwa imani. Nina mamlaka juu ya shetani, sitaogopa majaribu yake. Laana zake ni baraka kwangu, nitashinda kwa imani. Yesu mbele yangu, nina imani, nitashinda hata dhoruba zije, shida ziongezeke, nitashinda kwa imani. Yesu yu mbele yangu, nina imani, nitashinda hata dhoruba zije, shida ziongezeke, nitashinda kwa imani. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tomenda chiko binaende. Amasabo y'omwegena nigo are ay'obobui. Bwana Yeso asifiwe. Tupate wazee riamanyisa wazee. Wazee wa imani tuwapigie makofi. Kimbilia kwake Yesu, kimbilia utapona. Kimbilia utapona. Oh, kimbilia kwake Yesu, kimbilia Kimbilia kwake Yesu, kimbilia utapona. Mama kwa shetani ya mama utakufa eh. Mama kwa shetani ya mama utakufa. Mama utakufa. Kimbilia kwake kimbilia utapona. Kimbilia kwake Yesu, kimbilia utapona. Kimbilia Yesu, kimbilia utapona. Yesu, kimbilia utapona. Kimbilia dada yangu, kimbilia utapona. Yesu, kimbilia utapona. Kimbilia ndugu yangu, kimbilia utapona. Kwake Yesu, kimbilia utapona. Eh, bamwangira omotoria, ah, bamwangira omotoria, eh, bamwangira omotoria, eh, bachorire Baraba, ah, bamwangira omotoria, bamwangira omotoria, bamwangira omotoria, ah, bachorire Baraba. Bamwangira omotoria, eh, bamwangira omotoria, oh, bamwangira omotoria, oh, bachorire Baraba, ah, Bamwangira omotoria, bamwangira omotoria, bamwangira omotoria, bachorire Baraba. Karanja ebinge eh, Yesu akaranja emeuko mwangire olire Baraba mwangire oh, mwangire omotoria Bamwangira omotoria, bamwangira omotoria bachorire Baraba. Oh, Yesu akaranja oh, ebinge oh, Yesu akaranja karanja emeuko ekolede bamwangire bajolire Baraba ekolede bamwangire bajolire Baraba omotoria Bamwangira omotoria, bamwangira omotoria, bachorire Baraba. Oh, mwana o Nyasaye agacha ase ense, eh, omwana o Nyasaye agacha ase ense, eh, erinde tomwegene, erinde totoreke, eh, erinde tomwegene, titocha gosira, oh, korende bamwangire, korira yabo, eh, korende bamwangire, korira yabo, Bamwangira omotoria, bamwangire omotoria, bamwangire omotoria, bachorire Baraba. Omwana o Nyasaye agacha ase ense, eh, omwana o Nyasaye agacha ase ense, eh, erinde totoreke, erinde tomwegene, eh, erinde totoreke, naende tomwegene, eh, korende tutwangire, ah, twanjira yaito, eh, korende tutwangire, twanjira yaito, ah, bamwangire omotoria, Bamwangira omotoria, Amangire omotoria, Bakire Baraba. Omotoria, amangire omotoria, amangire omotoria, bajorire Baraba. Amangire omotoria, amangire omotoria, amangire omotoria, bajorire Baraba. Bakire chingo bya bagakabu wazee wa imani katika kanisa la Manyisa, tuwaongeze makofi. Amen. Tupate church choir lia Manyisa church choir. Mkuja haraka ni kwa sababu ya muda. Uzima wa milele. Njuli okagocha mutu ali kuchimaya. Uzima wa milele. Yesu ni wa milele. Yeye ni Mwokozi ni wangu wa milele. Wangu wa uzima wa milele. Ananipenda ni wangu wa milele. Yesu ni wangu wa uzima wa milele. Yesu ni wangu wa uzima wa milele. Yesu ni wangu wa uzima wa milele. Siku zote ni wangu, ni wangu wa milele. Yesu ni wangu wa uzima wa milele. Ameninua ni wangu wa milele. Wakubwa wadogo ibisha tajiri masikini. Huyu Yesu anapenda uje upite. Ewe ndugu wa poni. Huyu Yesu anapenda Ewe ndugu wa poni. Ni wazi. Iko lango moja la mbinguni kweli, humo uje mapema, halijafungwa likishafungwa ndugu, halifunguki bado muda kidogo. Mwaka wa 2022. Programa atakuwa ni Consolata Musa na mhubiri wa Sunday School atakuwa ni Gladys Owang. Tunaendelea na kitabu cha Daniel. Utatusomesha Daniel chapter 2 36. Sunday School. Leo tulikuwa kwa pamoja watu wote kwa watoto tulikuwa wanafunzi 123 na tulipata kutoa sadaka ya 1975. Next assembly itakuwa tarehe 6 mwezi wa 3 mwaka huu. Na programa atakuwa ni Naftali Nyamao, mhubiri wa Sunday School atakuwa ni Pastor Peter Omwenga. Topic: What the New Testament teaches about temptation. What the New Testament teaches about temptation. C. Victory won by Christ. Victory won by Christ. Christ. 1. Through his life. Through his life. Hebrews 4:15. Hebrews 4:15. Compare Jesus' temptation with these verses. Luke 4 1 13. Luke 4 1 13. Stones to bread, kingdoms of the earth, pinnacle of the temple. 1 John 2:16. 1 John 2:16. Lust of the flesh, lust of the flesh, lust of the eyes, pride of life. Through his death and resurrection, through his death and resurrection. Romans 8 9, Romans 6 8 to 14, Romans 8 3 4. Matangazo. Kikundi cha West wiki hii mpaka Jumapili, usafi ni wenu hapa ndani. Fellowship program date 7 to 12. Topic B new relationship with God through the cross. New relationship with God through the cross. 3 we become members of God's family. We become members of God's family. Hebrews 2 11 12. Hebrews 2 11 12. John 1 12. John 1 12. 4. Racial barriers and broken through the cross. Racial barriers and broken through the cross. Ephesians 2 13 to 16. Ephesians 2 13 to 16. Maombi kwa, maombi kwa wiki hii washirika watakutana ifuatao. Central watakutana kwa Lona Mwamba, North Omariba, West Josephine Omare, South Gesare Chon, Riamanyisa Main, Rosi Rioba. Leo ni tarehe ya mwisho kwa mchango wa sinagogi, na wafuatao ni vile wametoa mchango wao kutoka kanisa Riamanyisa. Lona Obinchu 2000, Alsa Pima 2000, Reverend Cheni Masega 1500, Bishop James, Bishop James Masega 2000, Grace Nyabaro 1000, Russo Mariba 500, Kemto Ombogo 200, Eba Evans Nyakoni 800, Lilian Paul 1000, Paul Nyamweya 500, Susan Nyandusi 200, Nyandusi 200, Alsi Mogeni 350, Chared Mageto 1000, Emmanuel Makori 1000, Nasi Makori 1000, Salome Makori 500, Rosemary Orina 150, Efrin Nyakoni 200, Chemsi Nyabaro 1500, Gesare John 200, Rosalia Nyanduko 500, Sylvia Mazisha 500, Coretta Okari 300, Mary Gesare 200, Florence Mageto 200. Kwa hivyo siku ya leo bado tunaendelea, ndio tunamaliza. Mwenye ako na huo mchango umekaribisha, ulete na tupate kumaliza ile kanisa yetu kule sinagogi. Kwa hivyo kwa wakati huu namwalika Simanshi achongee mbele na akaribisha wageni watambue umeka Sana secretary, asante sana kwa kunipatia nafasi. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Muko na furaha leo? Muko na furaha kweli? Kama muko na furaha, piga makofi ili tujue ya kwamba muko na furaha. Asante sana. Asante sana kwa wageni wetu ambao wameingia siku ya leo. Wageni wetu ya wa Radio Funa tumewafungia, wapigie tu makofi kwa muwapee moyo, waambie asante sana kwa kuweka kanisa letu kwa radio siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Ni siku ya kwanza kabisa ambaye hii kanisa ambaye siku ya leo tumekuwa na radio. Si ndivyo? Kwa hivyo hao wageni sana. Hivyo. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe tena. Eh, ni wakati mwingine mwema ambayo tunaenda eh, kuleta wageni ambayo wako katikati yetu ambayo wameingia siku ya kwanza kabisa. Wageni tunawapenda sana kwa ku... eh, enyomba sasa nili utana abageni igwekera abantu bagotara sasa nili eh. Kwa hivyo mimi kama kiongozi wa kanisa nasema ni asante sana. Nimefurahi sana kwa wageni wote wa pastati wetu wote eh, ambayo waliandaa hii mpangilio mpaka ikafika siku ya leo ambayo tumepata matangazo moja kwa moja. Eh, mwana Yesu abako sana. Igo eh muna manyisa ngote bambuya mono sana. Aseng'enjo rituko ria ria bera ria mana stole mune kanisa ria manyisa. Eh abageni abange tobwate. Kama wewe ni mgeni wa siku ya leo, umeingia siku ya kwanza kabisa kwa makanisa yetu, utaweza kuinua mkono juu ili tukutambue umeingia siku ya kwanza mahali hapa. Inua tu mkono juu. Pigia hao mageni makofi. Karibu sana wageni. Tunawapenda sana kwa kuingia nyumba ya Bwana. Eh, tunajisikia mko nyumba ya Bwana. Eh. Kwa hivyo wakati huu kabla sijaendelea sana kwa sababu niko na wageni wataongea. Kuna ndugu yangu hapa eh, Jos Jack yako hapa. Nitamleta aongee eh, salimie kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Kabla sijaongea sana, karibu sana Bwana Omaliba ndio chambo kidogo kuhusu harusi ambayo tuko nayo hapa, kwa sababu siku ya leo kabisa ni ukweli ndio tuko assembly day. Watu wetu ambayo wasikie tuko na harusi hapa, tuko na mpangilio mzuri sana juu ya harusi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo karibu sana, ongea mambo machache. Tunakimbiza wakati sana eh, wakati kwa sababu saa sita kamili tutaanza ibada. Kwa hivyo ongea uwe mchache ndio tulete ndugu yetu waongee hapa tumalize. Asante sana kwa nafasi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Bia mana aseng'encho ah ye redio yaito ya redio maisha aseng'encho yatutarire iga oh, redio funa sole sole pole redio funa aseng'encho yatutarire ase kanisa yaito iga na mwenzi amu asoire ase rituko ria rero na karibu sisikie kuwa nyumbani mwa Bwana. Bia mana tigotwara mang'ana mange aya nena make abageni baitu asoira mmekaribishwa sikie kuwa mahali hapa. Eh, aya nena make ntobwate nyangi kuna harusi omwana omonyaruko oito ogochikosoka koruga ase ekanisa yaito igo our branches chikanisa chiaito chichia isiko isiko tokabwate enye enyangi eye ase ekanisa iga motinyokane moiseke oito gokora are enyangi monyore amang'ana aywo goetera ah, abarai baino mbarikiwe sana. Asante sana kwa kuwa mfupi sana. Eh, Bwana Yesu asifiwe kanisa. Najua hatuwezi kusahau na kutufanya jambo lazima tuthibitishe ya kwamba tumefanya. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Eh, na sitakosa kusema mbele ya wageni. Eh, karibu sana ambaye wala ambaye makanisani zetu wote tuliweza kufanya mchango. Lakini hiyo mchango hatukukamilisha vyema. Wewe jisikie mahali uliofikia, mahali ulifikia tu. Ujue ndio uliowaachia huko. Na tuliongea hivyo. Kwa hivyo sitakosa kusema eh, kwa sababu siku ya Jumatano tulitembea pale sinagogi eh, no mugaka wa maendeleo teneto na wara bakamweli baganera kwanikia garoche na limo kumange gasinegenderete. Kwa hivyo msenyali wao karibu sana, uwachulize vile uliona kazi inaendelea pale mji wa sinagogi, na uwaambie kila ambaye kinahitajika huko, kwa sababu kazi lazima ifanywe ili neno la Mungu liendelee kuendelea mbele. Asante sana. Mungu asifiwe. God is good. God is good. All of the time. Radio Funa karibu. Radio Funa 102 karibu. Hamuna furaha kwa Radio Funa? Hamuna furaha, mumetembezwa dunia mzima. Radio Funa karibu. Karibu tena Radio Funa. Asante sana. Mbia mono msee wa kanisa yonko bere ng'a mbia mono ande mbia mono ase eng'encho nabatebia egango yane gotenena iga nereria eye egango yane atenenera iga iga obomaene ase esub Sub center yaito ya Kegogi, sinagogi, moina aria ntwagenda oo. Ntwabwate omochango iga iga gochia gochaka koagacha ekanisa yaito ya sinagogi. Bono ase obweng'e ekanisa njachakwa. Njachakwe naende mbuya mono naende mbuya mono ase baria baruete eki baruete. Naende mbobe mono naende mbobe mono ase baria batararua ase engencho amatafari aito nkogwa gochia. Ekanisa eyio ase ekoagachwa ere ang'e nesukuru, ere surround ne nursery school yororo. Bono ase bagaete bagaikia, ntwatagete otherwise akuneku efoundation yororekane nario amatobori aria atagwe. Bono togachia tokanyora ng'a oboremeru mbore ororo bwe chisimiti ikomi, egere eike ase ebwenerete koratenena ake naende tochie konyechangira boronge, tochie konyechakera boronge aba nebe ekogenderera. Bono inche nkogania iga, twabeire togokwana aa, kwansa eo nkoire okoraria okonene gochia ase our branches committees, ase chikanisa chiaito chionsi pi, momanyete ase chiigete, Abateneneri b'ororo bausegete namang'ana y'omochango oria. Komoranche rero ntoganie motoretere chibesa chiaino ase mwatigereti, naende motoretere abatararwa tomanye inki batararuera. Sababu, edeni nekaro ye chifundi. Chifundi oo chimenyerete pastor moino aria, abande bakoganya bakanchera ekero akorua Nyaribari moroche bakamoina aria, bana komotenenchera ng'a bono pastor aikore chibesa chiaito. Ekero twachia oo nabo twasogete sana ekero twanyora tokoborigwa ng'a Ekanisa ero mwachire korata mbuya ki chibesa chiaito mwatoretera? Ko gaki tinkomanya gose gaki togokora chinsa gete iga omochango togokora moroche nitochanga chifundi chibesa chiabo tokobae chiringi ikomi na ibere. Gotokora omochango bono kiagera goteba ninkong'ainana tore. Totebani iga motokorere omochango moke komoranche na baria batararwa basindise chibesa chiabo gocha ase secretary egere togenderere ne ekanisa eria techikogwerete asare.